Lebar 1, 2, dan 3, ayo jagung itu. Abang pukul yang kami sebelum petir. Sampai jambut nih. Ngeri, serem. Bang. Kemari. Orang buta bawa kaleng, jalannya miring kecemplung sumur. Minta lo jangan pada meleng, daripada nyesel seumur-umur. Nyangkut lagi. Cukup, Bang. Oh, gimana? Di sono kentang, di sini kentang, kentang sepikul, bagi dua. Di sono nantang, di sini nantang, naik dengan pukul berdua. Oh, jadi abang nantang. Iya, Pak. Kentang sepikul, iris-iris masukin dalam kaleng, Bang. Apa nantang? Iya. Ah, coba. Oh, tangkis. Bokong ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, salah bego. Terus gimana tuh? Kira lagu anak-anak. Balik ya, terbalik. Yang benar nih. Iya, benerin. Bokong ame-ame, witigo pasang baju, teprok wirame, pintu menjadu. Baru bener. Lawan dah. Boleh, Bang. Bang, lu yakin jagoan kayak begini? Kecil banget jagoan. Sisaan. Bang, tang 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 ring ting ting tong tong tong. Pala lo kayak kentang, badan lo kayak kepiting, muka lo kayak lutung. Tadi gue dibisikin, lo jagoan pasar. Iya, mana apa? Pantes bawa, badan lo bawa bawang. Buset, gue udah makan yang wangi, badan gue bawa bawang. Bang, anak Mampang namanya Bejo. Tampang lu kayak kolor hijau. Bang, di atas namanya langit, di bawah namanya bumi. Oh, udah betul. Ah, gue lupa lagi. Kalau latihan pakai datang. Badan lu mau sange, kede gitu ujungnya. Oh, begitu. Bang, dia di atas namanya langit, di bawah namanya bumi. Muka lu kayak sangit, badan lu kayak cukup-cukup mas. Garing banget. Bang, ke pelabuhan beli obat nyamuk. Pulangnya lewat Kalisemanan. Jarang-jarang ada jagoan gemuk. Pansan aja lo ngabisin nasi prasmanan. Bang, jangan suka main di alang-alang. Alang-alang pandang kuda. Lo lebih baik sini semua pulang, Bang. Daripada bini-bini lo jadi janda. Iya. Gua nikah aja belum. Bang, baju merah, celana merah, gua nggak tahu siapa namanya. Lo di sini jangan marah-marah, gua pengen tahu sampai mana permainannya. Boleh. Yo, mundur. Balik, itu sama dulu. Gila, gue kayak sampah dibuang-buang. Bet, ngapain sono? Boleh juga kecil-kecil. Iya, Pak. Ini golok mah deh. Lu golok. Iya, boleh. Golok golok keramat. Ikutin ada doanya. Ikutin ada doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Lakasum. Ya, ya. Masih banyak utang nih di warung. Gua ada di sini. Ada lagi bang? Ada lagi kagak stok lo? Ya udah habis stok gua. Lo berantem, lo. Dang, buset dah. Nih bang, kalau masuk kalau miskin bang, gua kelasin udah cukup bang. Syaratnya nggak pintu udah dibukin, tapi ayo kalau gua udah dibikin pasti bang. Masih ada satu syarat lagi. Masih ada syarat lagi. Pergi ke pesta pakai sepatu, pergi berlima pesta. Emang tuh aman di sini. Beneran dia muka gua kali masih ada. Oh, gua memang sadar. Iya. Abang dengerin main-main nih bang. Bukan lu, pengantinnya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Suaranya galak amat. Gue yakin pasti kalau malam pertamanya galak men. Itu gimana nih? Bang, ayo dapur tuan rumahnya gua ini cuma bisa hilang. Kalau abang datang di malam Jumat, jangan lupa duduk bersila sambil ngaji. Antara datang dengan segala hormat, terima dengan senang hati. Oh.